kubur, alam barzakh ini adalah alam yang amat menakutkan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, amat gelap, amat menakutkan, amat sempit, kecuali orang-orang yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sesiapa yang tak selamat di alam kubur, maka ketika dibangkitkan oleh Allah nanti pada hari kiamat, lebih teruk lagi keadaan yang akan ia hadapi. Jadi bahawa iblis sahaja, makhluk yang maksiat, yang derhaka kepada Allah, pun dikabulkan oleh Allah doanya. Apalagi orang yang beriman, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Apa dalilnya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan puasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi oleh Allah peluang serta kesempatan untuk bersama-sama hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa serta bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar setiap amalan yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru ditunaikan, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita masih lagi meneruskan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan perbanyakkanlah mengingat mati. Dan mati menurut ulama terbahagi kepada dua. Maknanya ada dua kategori mati yang dihadapi oleh manusia. Kategori mati yang pertama, ini adalah sesuatu yang tidak dapat dihindari. Maknanya kategori yang pertama ini kategori yang semua makhluk yang ada ruh dan nyawa pasti akan merasai kematian, yaitu matinya roh ataupun berpisahnya roh manusia daripada jasadnya. Maka ini kematian yang pasti dirasakan oleh seluruh makhluk yang hidup, sama ada manusia, jin ataupun malaikat ataupun binatang, semua yang ada roh pasti mati. Dan Allah mengatakan dalam firman-Nya, kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Wa kullu syai'in halikun illa wajha, yang tidak akan pernah mati dan binasa adalah Allah Subhanahu wa taala.
Adapun kategori maut dan kematian yang kedua adalah kematian yang berlaku kepada hati. Ini yang akan kita ulas dulu. Sebelum kita ulas jenis kematian yang pertama, yaitu matinya tubuh badan, yaitu berpisahnya roh daripada jasad. Jadi jenis kematian kedua adalah kematian yang berlaku ke atas hati manusia. Dan ini tidaklah semua manusia merasainya. Bagi sesiapa sahaja yang tidak mendapat taufik, tidak mendapat ilham, pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala, atau bagi sesiapa yang menjauhkan diri daripada Allah, maka inilah golongan-golongan yang di antara mereka yang akan merasai kematian hati. Jadi mati hati dan juga mati jasad, berpisahnya roh dengan badan, lebih dahsyat adalah kematian yang berlaku ke atas hati manusia. Karena apabila seseorang meninggal dunia, ruhnya berpisah daripada jasadnya. Dia hanya terputus daripada dunia sahaja. Dia hanya terputus daripada untuk menambah kebaikan di dunia ini. Tak ada lagi dah peluang dia untuk menambah kebaikan. Tetapi kebaikan yang dia lakukan selama hari ini, kalau diterima oleh Allah, akan dia bawa sampailah ke alam barzakhnya. Ini kematian yang melibatkan roh dan juga jasad. Adapun kematian hati, ini kata ulama yang akan dirasai oleh manusia dua kerugiannya. Kerugian orang yang mati hati yang pertama adalah di dunia. Apa kerugiannya? Tentunya salah satu kerugian yang dirasai oleh orang yang mati hatinya, mereka ini adalah orang-orang yang tidak mengenal Allah. Padahal satu di antara perkara yang wajib dilakukan oleh setiap hamba Allah ini adalah ma'rifatullah, mengenal Allah. Dengan mengenal Allah, kita akan menjadi dekat dan kasih kepada Allah. Dengan mengenal Allah, kita akan menjadi takut kepada Allah. Dengan mengenal Allah, kita akan senantiasa taat terhadap perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Bagaimana mungkin orang yang hatinya mati nak kenal Allah, nak melaksanakan perintah Allah, nak menjauhi larangan Allah? Sebab orang-orang yang seperti ini sukar sekali untuk mendengar dan menerima nasihat yang baik berkaitan dengan akhiratnya. Ini tanda, akan kita sebut nanti tanda-tanda orang yang hatinya mati. Jadi kematian hati ini lebih dahsyat daripada kematian tubuh badan. Karena apabila meninggal manusia berpisah roh daripada jasad, ia hanya rugi dunia, maknanya dia akan tinggalkan semua dunia dia. Tapi apabila mati hati dia di dunia ini, maka dua kerugiannya. Yang pertama, kerugian hatinya mati sebab tak kenal Allah, tidak dapat melaksanakan perintah Allah. Dan yang kedua, kerugiannya apabila ia meninggalkan dunia ini, na'udzubillah min dzalik, maka tentulah berat sekali perkara yang akan dia hadapi. Dan ketika Rasulullah SAW menyatakan kepada Uthman ibn Affan, yang mana suatu ketika Uthman bin Affan marra ala qabri, lalu di atas perkuburan, kemudian Uthman bin Affan pun menangis, hatta tabulla lihyatuhu, menangis bukan sedikit tuan-tuan, sehingga basah janggutnya, menangis sungguh. Maka ditanya kepada Uthman bin Affan, dzikra al-maut falam tabki wa tabki ala hadha. Ketika disebut kematian, engkau tak menangis pun wahai Uthman. Tapi kenapa kalau lalu saja dekat kubur engkau pasti menangis? Maka kata Uthman bin Affan, li'anni sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, karena saya senantiasa mengingat dan mengamalkan apa yang pernah dipesan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa kata Rasulullah, al-qabru awal manazil al-akhirah, kubur merupakan mula-mula kehidupan untuk menuju hari akhirat.
Maknanya bermulanya perjalanan manusia untuk menuju ke alam akhirat adalah ketika ia sudah meninggal dunia dan berpindah ke alam barzakh. Dan alam barzakh ini maksudnya alam yang bukan dunia dan belum lagi alam akhirat. Jadi dia di antara dunia dan akhirat. Bukan di dunia dan belum lagi di akhirat. Jadi kata Uthman, Rasulullah SAW mengingatkan dan berpesan kepadaku, dan ini juga untuk seluruh umatku, bahawa kubur merupakan tempat ataupun mula-mula tempat yang akan dituju oleh manusia yang meninggal dunia untuk menuju ke alam akhirat. Faman naja minhu, siapa yang berjaya, sesiapa yang selamat di dalam kubur, fama ba'dahu aisar, maka urusannya selepas alam kubur, ketika dibangkitkan oleh Allah daripada alam kubur, yaitu di padang mahsyar, ini lebih mudah lagi yang akan dihadapi. Faman lam yanju minhu, tetapi siapa yang tidak selamat di alam kubur, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, ada tak sesiapa di antara kita yang di sini yang yakin dan tahu bagaimana nasib mayat dan jenazah dalam kubur yang saat ini? Katakan di antara kita ada keluarga yang sudah meninggal dulu. Sejauh mana keyakinan kita bahawa mereka selamat atau tidak dalam kubur? Demi Allah, tak ada siapa yang tahu. Adakah kita berfikir mereka duduk, tidur seperti tidurnya kita di atas tilam? La haula wa la quwata illa billah. Kubur, alam barzakh ini adalah alam yang amat menakutkan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, amat gelap, amat menakutkan, amat sempit, kecuali orang-orang yang dimudahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sesiapa yang tak selamat di alam kubur, maka ketika dibangkitkan oleh Allah nanti pada hari kiamat, lebih teruk lagi keadaan yang akan ia hadapi. Jadi inilah ya perbezaan antara matinya hati dan juga matinya jasad, yaitu berpisah ruh daripada jasad. Jadi pertama yang ingin kita ulas adalah apa yang menyebabkan hati manusia ini mati. Ini yang masih perbincangan kita. Bahawa Ibrahim bin Adham, ini saya nakalkan daripada kitab Ihya Ulumuddin, ketika itu ia lalu di atas atau di satu pasar. Kemudian berkumpullah orang ramai dan bertanya kepada Ibrahim bin Adham, "Wahai Imam, bukankah Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam firman-Nya, ud'uni astajib lakum." Berdoalah engkau. Siapa? Engkau semua hamba-Ku, kata Allah. Pasti akan kukabulkan. Jadi sedikit saya ingin berkongsi kepada kita semua, jangan pernah sekali-kali kita putus asa daripada berbaik sangka kepada Allah, daripada doa yang sudah kita panjatkan kepada Allah. Bahawa iblis sahaja, makhluk yang maksiat, yang derhaka kepada Allah, pun dikabulkan oleh Allah doanya. Apalagi orang yang beriman, tuan-tuan dan dirahmati Allah. Apa dalilnya bahawa iblis doa dia dimakbulkan oleh Allah? Bukti dan dalilnya sampai saat ini dan sampai nanti hari kiamat, barulah iblis itu tak ada lagi dah daya dan upaya dia untuk mengacau dan juga menyesatkan manusia. Wujudnya iblis yang kita tidak dapat melihat mereka, iblis dan juga bangsa jin yang kafir, ya, maksudnya syaitan. Mereka dapat melihat kita, kita tak dapat melihat mereka. Jadi Allah mengatakan di dalam surah Al-A'raf, bermula daripada ayat yang ke-12, ini kisah yang Allah halau iblis daripada syurga dan rahmat serta pengampunannya disebabkan ia tidak nak sujud kepada Adam. Dan daripada ayat tersebut, iblis memohon kepada Allah, qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, berikanlah saya peluang, ya Allah. Janganlah engkau matikan saya dan engkau azab saya dulu, ya Allah. Saya memohon kepadamu agar engkau matikan dan azab saya apabila sudah berlaku hari kiamat.
Qala innaka minal munzarin. Ini dalilnya. Kata Allah, baik. Doa dan permohonanmu ku kabulkan, ku tunggu. Engkau akan kumatikan engkau azab apabila berlaku nanti hari sudah hari kiamat tu. Masya Allah tuan-tuan. Jadi jangan pernah berputus asa. Jangan pernah merasa doa kita tak didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah, iblis yang makhluk dilaknat dan juga terusir daripada rahmat Allah sahaja masih lagi dikabulkan oleh Allah doanya. Kalau selain daripada iblis, maka tentunya dengan izin Allah akan dimakbulkan oleh Allah doanya. Jadi pada saat itu mereka bertanya kepada Ibrahim bin Adham, bukankah di dalam firman Allah, Allah ada menyebut, wahai imam, ud'uni astajib lakum, berdoalah engkau kepadaku, pasti akan kukabulkan, kata Allah. Ini janji Allah. Ini janji Allah. Maknanya terdapat di dalam Al-Quran 4 perkara yang dijanjikan oleh Allah. Dan jangan sekali-kali kita tinggalkan selagi kita masih hidup. Jadi Allah tuan-tuan, ingat 4 perkara ini. Jangan sekali-kali tinggalkan. Kecuali kalau kita ada uzur. Yang pertama, jangan tinggalkan berdoa kepada Allah. Karena janji Allah, orang yang berdoa pasti akan dimakbulkan oleh Allah. Dan yang kedua, jangan sekali-kali tinggalkan daripada rasa syukur kepada Allah. Bersyukur terhadap rezeki dan nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena la in syakartum la azidannakum. Allah berjanji, sesiapa yang mensyukuri nikmatnya, pasti janji Allah akan kutambah nikmat tersebut, kata Allah. Yang ketiga, jangan tinggalkan sepanjang hayat kita tuan-tuan daripada apa? Berzikir kepada Allah. Zikir sama ada hati, lisan, atau hati dan lisan. Ini yang paling afdal. Karena apa? Karena Allah menjanjikan, fadhkuruni adzkurkum. Ingat dan berzikirlah kepadaku, kata Allah, maka akan kuingat engkau. Ingat di sini Allah akan dekat sangat kepada hamba tersebut. Dan yang keempat, jangan tinggalkan sepanjang hayat kita apa? Istighfar. Sebab apa? Sebab Allah berjanji, wa ma kana Allahu mu'adzibahum, Allah tidak akan mengazab mereka selama mana hamba-hamba Allah ini beristighfar dan meminta ampun kepadanya. Ingat 4 tadi tuan-tuan. Berdoa kepada Allah, mensyukuri nikmat Allah, berzikir kepada Allah, dan beristighfar serta bertaubat. Istighfar yang melibatkan lidah, taubat yang melibatkan hati. Jadi apabila mereka bertanya kepada Ibrahim bin Adham tentang ayat ini, kenapa Allah tak kabulkan sementara kami sudah banyak berdoa, wahai imam? Maka kata Ibrahim bin Adham, li'anna qulubakum tamut. Ini karena hati anda semua telah mati. Inilah yang menyebabkan doa anda tidak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menyebabkan hati anda mati? Maka penyebab hati yang mati ini akan kita ulas, ada 19 penyebabnya. 10 yang kita akan sebut daripada Ibrahim bin Adham, dan nanti bakinya daripada Ibnu Qayyim dan juga sebahagian ulama. Tentunya semua ini merujuk kepada Al-Quranul Karim dan juga sunnah Rasulullah. Yang pertama yang sudah kita jelaskan, punca utama hati anda mati tuan-tuan, kata Ibrahim bin Adham, araftumullah falam tu'addu haqqah. Anda kenal betul siapa Allah, tapi anda tidak menunaikan haknya. Hak Allah sudah saya jelaskan tempoh hari berdasarkan hadis yang disebut oleh Rasulullah. Wahai Mu'adz, atadri ma haqqullahi 'alal ibad? Kamu tahu tidak apakah hak Allah? Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya saja yang tahu. Hak Allah yang wajib dipenuhi dan disempurnakan, ditunaikan oleh hamba ini, kata Rasulullah, adalah an ta'buduh wa la tusyriku bihi syai'an. Hendaklah hamba-hamba Allah ini menyembah Allah sahaja dan tidak mensekutukan Allah dengan sesuatu apapun.
Ini hak Allah. Maknanya kalau hamba di dunia ini mereka rajin beribadah, tapi dalam masa yang sama ada sifat riya, melakukan syirik tersembunyi, melakukan syirik yang kecil, belum lagi hamba ini dikatakan menunaikan hak Allah, akan mati hatinya. Itu maksudnya tuan-tuan. Yang kedua, apa yang menyebabkan hati anda mati? Kata Ibrahim bin Adham, qara'tumul Qur'an falam ta'malu bih. Anda baca Al-Quran daripada segi lafaz-lafaz Al-Quran, tapi anda tidak amalkan apa yang anda baca. Anda baca dan anda tidak faham, jauh sekali untuk mengamalkan ayat Al-Quran. Anda baca, anda faham, tapi anda malas mengamalkannya. Ini juga sama seperti orang yang paham Al-Quran tapi tidak mengamalkannya. Ini menyebabkan hati manusia ini mati. Sebab tu ketika kita membaca Al-Quran, tuan-tuan dirahmati Allah, walaupun satu ayat, tak apa, janji ada masa yang kita peruntukkan, yang kita bahagi untuk memahami tafsir ayat Al-Quran yang kita baca. Tumpang mata masih lagi diberi oleh Allah, boleh membaca dan dapat lagi melihat, tuan-tuan. Tumpang hati masih lagi cinta kepada Al-Quran. Tumpang masih lagi kita boleh membuka lembaran-lembaran Al-Quran. Tumpang masih lagi lidah kita belum keluar daripada membaca Al-Quran. Dah sakarat al-maut, dah berada di dalam emergency, dah dalam keadaan tak sadar, baru nak ingat Al-Quran. Tengah sedar ni, rebut peluang, jangan tinggalkan Al-Quran. Baca Al-Quran, tetapi ambil juga masa untuk memahami sebahagian ya daripada ayat yang kita baca. Kalau boleh kita baca, kita fahami maknanya. Sekurang-kurangnya ada terjemahan Al-Quran yang kita ada tu. Tapi itu tidak cukup juga, tuan-tuan, perlu merujuk kepada tafsir. Jadi tafsir Al-Quran ini adalah sesuatu yang mesti dipelajari untuk kita dapat memahami apa yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Jadi anda membaca Al-Quran tetapi tidak mengamalkan isi kandungan Al-Quran tersebut. Contohnya Allah mengatakan dalam firman-Nya tadi, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika engkau bersyukur terhadap nikmatku, kata Allah, akan kutambah nikmat tersebut. Tapi kalau kamu kufur terhadap nikmatku, maka azabku amat pedih. Kita baca ayat ini, tetapi sejauh mana kita amalkan? Apa yang dimaksud dengan bersyukur terhadap nikmat Allah? Everything, semua nikmat yang diberi oleh Allah, tuan-tuan, ini banyak kita ulang. Nikmat waktu lapang, nikmat sehat, nikmat semua yang diberi oleh Allah. Kita nak tahu bersyukur atau tidak kita dengan nikmat ni, bukan hanya dengan ucapan Alhamdulillah sahaja, tetapi pastikan nikmat yang kita ada ni menyebabkan kita semakin dekat kepada Allah. Apabila anda mendapat nikmat, atau sesiapa saja mendapat nikmat daripada Allah, dan ketika ia mendapat nikmat semakin jauh kepada Allah, maka kata Rasulullah SAW, itulah yang dimaksud dengan istidraj. Nikmat apa? Khususnya nikmat harta. Jadi saya nakalkan sedikit daripada perkataan Al-Imam Asy-Sya'rawi berkenaan dengan rezeki, bahawa rezeki ini ada 4 tingkatnya, tuan-tuan. Ada 4 level dan darjatnya. Ada level yang paling rendah, ada level yang paling tinggi. Saya tidak pasti sudah saya sebut atau tidak, tapi saya ulang sedikit. Level yang paling rendah adalah rezeki yang berbentuk harta. Bahwa harta benda ini adalah rezeki daripada Allah, kalau kita dapati perkara itu daripada jalan yang halal. Tolong, tuan-tuan dan dirahmati Allah, sebelum kita menutup mata, sebelum kita tak boleh bernafas dah, sebelum kita pindah ke alam barzakh, cek hisap harta benda kita. Ada tak di dalamnya syubhat? Ada tak di antara harta kita ini termasuk dengan harta-harta yang haram? Riba, termasuk juga memakan hak orang lain. Hati-hati. Menzalimi hak orang lain, termasuk hak adik-beradik. Ini kadang-kadang berlaku dalam pembahagian pusaka.
tidak merujuk kepada hukum-hukum yang ditetapkan oleh Allah, sehingga yang ini mengambil hak yang ni mengambil hak yang ni. Allahu Akbar. Kata Rasulullah, man kanat 'indahu madlamatun li akhihi falyastahillahu al-an qabla an yakuna dinar wala dirham. Apabila kamu ada pernah melakukan satu kezaliman, termasuklah menzalimi hak-hak mana-mana manusia, mintalah halalkan sekarang sebelum engkau mati, kata Rasulullah. Karena selepas wafat tak ada lagi tebusan yang dapat kamu lakukan kecuali hanya dengan dua perkara. Sama ada engkau harus menebus dosa kezaliman itu dengan pahala yang kamu miliki, engkau kena serahkan kepada mereka. Atau kalau kamu tidak memiliki pahala dan kebaikan, maka tebusannya engkau kena ambil dosa orang yang engkau zalimi tersebut. Ini adalah darjat rezeki yang paling rendah, kata Imam Asy-Sya'rawi. Yang kedua, rezeki darjatnya yang paling tinggi. Yang paling tinggi adalah al-afiyah. Ketika Allah anugerahkan dan berikan kita rezeki nikmat sehat, kesejahteraan, kedamaian, ketenangan, ini maksudnya al-afiyah. Ini nikmat yang paling tinggi darjatnya. Kemudian yang ketiga, nikmat yang paling afdal adalah salahul abna. Ketika anda berjaya dengan izin Allah mendidik anak-anak menjadi anak yang soleh, anak yang takut kepada Allah. Bukan hanya setakat anak yang kita nampak salat, puasa Ramadan, tapi mereka tak takut kepada Allah. Nah, ini belum lagi dikatakan anak yang saleh. Karena mereka yang saleh adalah mereka yang menjaga perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Kemudian yang paling tinggi, yang paling sempurna rezeki yang diberi oleh Allah kepada hamba ini adalah ridha Rabbil Alamin. Ketika hamba itu mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab yang kedua hati anda mati, kata Ibrahim bin Adham, anda baca Al-Quran tapi anda tidak amalkan. Yang ketiga, akaltum ni'amallah falam tashkurulah. Anda makan, anda nikmati semua nikmat yang diberi oleh Allah setiap hari, tapi anda tidak syukuri nikmat tersebut. Dan mensyukuri nikmat, tuan-tuan dirahmati Allah, yang pernah kita sebut, salah satu rukunnya. Maknanya syukur ini juga ada rukun, sama seperti solat yang ada rukun. Kalau tak cukup rukunnya, tak sah solatnya. Kalau tak buat rukun syukur ini, maka tidak lagi kita disebut orang yang bersyukur. Satu daripada rukun syukur itu adalah al-i'tiraf. Kita hendaklah mengakui, menyedari bahawa semua nikmat yang ada tu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahawa nikmat yang anda ada pada saat ini, nikmat kuasa, jawatan anda, harta benda anda, rumah anda yang mewah, kenderaan anda yang mahal dan lain sebagainya, anda kena iktiraf dalam hati, semua ini bukan karena hebatnya saya, bukan karena pandainya saya, tapi ini karena rezeki dan nikmat yang diberi oleh Allah kepada saya. Kalau kita menghadapi ataupun dealing kepada nikmat tadi dengan menganggap itu adalah daripada kita, ini tanda-tanda orang yang kufur terhadap nikmat Allah, sombong. Jangan sampai seperti Qarun, wal'iyadu billahi min dzalik. Kemudian yang keempat, za'amtum annakum tuhibbuna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam walakin taraktum sunnatah. Kamu selama hari ini mengira, menyangka bahwa kamu adalah umat yang sayang sangat kepada Rasulullah, kasih dan cinta kepada Rasulullah. Tetapi pada hakikatnya kamu tak buktikan pun kasih dan cinta kepada Rasulullah. Bagaimana membuktikan cinta dan kasih kepada Rasulullah? Tentunya mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perintah Rasulullah, larangan Rasulullah kita buat dan kita jauhi tak? Salah satu perintah Rasulullah, tuntut ilmu, faridatun ala kulli muslim wa muslimah. Menuntut ilmu khususnya fardu ain. Hadis mengenal bab akhirat ini fardu ain, tuan-tuan.
memahamkan kita, mengenalkan kita kepada Allah. Ini bukan fardu kifayah. Kita kata cinta kepada Rasulullah, memang setiap tahunnya kita bersolawat dan lain sebagainya, tapi perintah Rasulullah ketika menuntut ilmu, ini yang menyebabkan kita kenal kepada Allah, kita kenal kepada Rasulullah, kita takut kepada Allah. Apa yang disuruh oleh Rasulullah? Salah satunya adalah menuntut ilmu. Beradalah kamu di taman-taman syurga Allah. Tapi berapa ramai yang sudi, berapa ramai yang sedar perkara ini? Maka minta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena manusia ini tiada kuasa, tuan-tuan, untuk memaksa siapapun. Yang boleh membolak-balikkan hati manusia ini hanya Allah sahaja. Jangan fikir bahwa sejahat-jahat manusia ini tidak boleh Allah balikkan hatinya. Sudah banyak sekali contohnya. Termasuk juga, tuan-tuan dirahmati Allah, ketika Fir'aun tak boleh nak berbuat apa-apa ketika istrinya meminta untuk Nabi Musa berada di bawah penjagaannya. Padahal saat itu Fir'aun memerintahkan untuk bunuh semua bayi yang laki-laki yang lahir saja pada saat itu. Karena bimbang bayi yang lahir ini daripada kaum Bani Israel yang akan memusnahkan kerajaannya. Jadi, tuan-tuan dirahmati Allah, kalimat Israel, walaupun kita pada saat ini geram kalimat Israel Zionis, tolong tambah kalimat Israel itu dengan Bani Israel ataupun Yahudi Zionis. Jangan Israel sahaja. Karena ini salah satu propaganda orang-orang Yahudi. Secara tidak langsung apabila kita melaknat, memaki, marah dengan menyebut nama Israel, hadza mushtaq min kalimah abdun dan juga Allah. Karena Israel dalam bahasa Ibrani maksudnya adalah hamba Allah. Siapa? Yaitu di antara nabi yang memiliki lebih daripada satu nama, yaitu Nabi Yaqub alaihi salam. Hati-hati ketika kita marah, itu kok Israel ni, Israel. Ini maksudnya merujuk kepada Nabi Yaqub. Kalau nak marah pun sebut Bani, jangan hanya Israel. Nampak, tuan-tuan, propaganda orang kafir, sehingga mereka mendengar padan orang-orang Islam memang dia maki kita, tapi mereka tak sedar yang Allah sebut dalam Al-Quran tu, ya Bani Israel, ya Bani Israel. Mereka tahu tak siapa Israel? Israel tu Nabi Yaqub, keturunan daripada Nabi Ishaq, anak daripada Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada nasab Nabi Ismail. Sebab tu orang Yahudi paling anti dia kepada umat Nabi Muhammad, sebab mereka tak nak mengaku keturunan daripada Nabi Ismail. Mereka hanya mengaku daripada Nabi Yaqub dan juga Nabi Ishaq tu. Israel, kalau anda ada melihat dalam tulisan ataupun kenyataan, perbetulkan. Bani Israel sebut, silahkan. Atau pengikut-pengikut Zionis, ya, jangan sebut Israel sahaja, karena ini dibimbangi, ya, kita menyudutkan ataupun berkata-kata yang tidak baik kepada Nabi yang diutus oleh Allah, yaitu Yaqub alaihi salam. Jadi, tuan-tuan yang dirahmati Allah, bahawa anda dan kita semua, kata Ibrahim bin Adham, menyangka kasih dan sayang kepada Rasulullah, tetapi dalam masa yang sama kita tinggalkan perintah Rasulullah, kita lakukan apa yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk perintah Rasulullah, khairun nas khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, atau kama qala, sebaik-baik manusia, kata Rasulullah, adalah seseorang yang sangat mencintai dan kasih keluarganya. Di antara hadis ini maksudnya adalah suami dan seorang ayah. Dan aku, kata Rasulullah, makhluk Allah yang paling baik terhadap keluargaku. Berapa ramai hari ini, mohon maaf tuan-tuan, seorang suami, seorang ayah, memang baik, memang kita katakan perfect hubungan dia kepada Allah, tapi kepada keluarga, kepada anak istri, bakhil, berkira, tidak menunaikan hak-hak mereka.
Ini salah satu hak-hak mereka, seorang ayah, seorang suami didik istri. Pastikan mereka takut kepada Allah. Pastikan mereka menjauhi larangan Allah. Kalau kita tak nak disebut sebagai suami yang dayyuth, ayah yang dayyuth, karena apabila manusia ini sudah dayyuth, pada hari kiamat Allah tak sudi nanti untuk membersihkan diri dan dosanya serta berbicara kepada mereka. Ungkapan maksudnya di sini adalah hanya Allah saja yang tahu. Tapi ada 3 golongan la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah. 3 golongan yang Allah takkan bercakap langsung kepada hamba itu. Allah tak sudi melihat dengan rahmatnya, itu maksudnya. Salah satunya adalah dayyuth. Dayyuth ini maksudnya apa? Seorang ayah atau suami. Dia melihat anak perempuan ataupun istrinya melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah, diharamkan oleh Allah dan Rasulullah. Dia tak ada sedikit pun rasa bersalah. Jauh sekali nak menasihati istrinya, tak ada rasa pun benda itu salah. Ya Allah, kita tidak libatkan dosa seseorang dengan orang lain. Bukan maksudnya kalau suaminya, contohnya, solat, istrinya tak solat, maka dosa istrinya pindah kepada suami. Bukan seperti itu pembicaraannya. Apabila suami sudah menasihati, tapi istri tak buat juga, kita tetap senantiasa menasihati. Sebab itu ada jalan-jalan yang telah diajarkan dalam Islam. Karena hidayah dan taufik ini milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, pastikan kita orang yang ataupun umat yang cinta kepada Rasulullah, maknanya yang mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah, menjauhi apa yang dilarang oleh Rasulullah. Bagaimana saya nak tahu? Bagaimana saya nak mengamalkan sunnah Rasulullah? Belajarlah hadis-hadis Rasulullah seperti yang kita belajar ni. Dan yang kelima, kata Ibrahim bin Adham, hati anda mati, qultum anna syaitan haqqun, yakni aduwwun lakum. Kamu mengaku bahawa syaitan itu adalah musuh kamu. Tetapi dalam masa yang sama, falam tuharibuh wa wafaqtumuh. Kamu tak pernah pun mengisytiharkan untuk memerangi syaitan, bahkan sebaliknya kamu bersekutu pula dengan syaitan itu. Syaitan kan makhluk yang tak suka benda yang baik, suka benda yang buruk. Jadi tandanya kalau kita bersekutu atau tidak dengan syaitan, syaitan paling benci contohnya orang yang dermawan, menginfakkan sebagian hartanya di jalan Allah. Paling benci syaitan. Kita ikut apa yang dibenci oleh syaitan. Maknanya di sini kita mensekutukan syaitan, bersekutu dengannya. Jadi apa yang tak disukai oleh syaitan, boleh tak kita jadikan kita suka? Maknanya syaitan tak suka benda tu, kita buat benda yang tak disukai oleh syaitan. Syaitan tak suka orang yang solat berjamaah. Syaitan tak suka penuntut ilmu agama. Kita buat. Kemudian sekutu syaitan juga, apabila syaitan suka, dia juga suka. Ini maksudnya sekutu syaitan. Syaitan suka apa? Suka manusia yang derhaka kepada Allah, suka manusia yang mengumpat, suka manusia yang membuka aib, suka manusia yang suka mencari-cari kesalahan orang lain. Ini kesukaan syaitan, kita buat. Maka ini maksudnya kita mensekutukan, maksudnya kita bersekutu dengan syaitan itu. Berkawan, bukan musuh. Karena musuh itu wajib diperangi. Dah namanya musuh, tuan-tuan. Ini yang kelima. Anda tahu syaitan itu musuh, tapi anda tidak pernah perangi syaitan itu. Bahkan sebaliknya, anda bersekutu dengan syaitan. Yang keenam, qultum annal jannata haqqun falam tasta'iddu laha. Anda mengatakan, anda yakin bahawa syurga itu ada, tetapi hakikatnya anda tidak melakukan amal ibadah untuk menyampaikan anda ke dalam syurga tersebut. Kata Ibrahim bin Adham, beriman dengan lidah adanya syurga, tapi tidak melakukan apa amalan-amalan yang boleh membantu kita untuk masuk ke dalam syurga. Tentunya yang selalu kita ulas, satu di antara perkara yang paling utama yang menyebabkan manusia ini masuk ke dalam syurga Allah adalah rahmat Allah dan kurnianya. Rasulullah mengatakan, wa'lamu
annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalihi wala anta ya Rasulullah wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlin. Ketahuilah wahai umatku, kata Rasulullah, bukanlah sekali-kali amalan ibadah kamu yang menyebabkan kamu masuk ke syurga Allah. Apakah itu termasuk engkau juga ya Rasulullah? Wala ana, ya termasuk juga aku. Illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlin. Kecuali dengan rahmat dan kurnia Allah. Maksudnya tuan-tuan, bukan kita tidak melakukan amal soleh, bukan maksud kita tidak salat, tapi maksudnya di sini adalah salah satu maksud rahmat Allah yang menyebabkan manusia masuk ke syurga. Anda sebelum ini dan sampai ke hari ini takut kepada Allah, menunaikan perintah Allah. Itu tadi kita katakan, itu daripada mana tuan-tuan? Daripada rahmat dan pertolongan Allah. Hari ini Anda sudi mendengar majelis ilmu, bukan karena Anda, karena Allah yang balikkan hati kita. Allah yang pilih, Allah yang berikan pertolongan untuk kita dapat berada di majelis yang paling baik, yang disukai oleh Allah dan juga para malaikat. Ini maksudnya manusia masuk ke syurga Allah, karena amalan soleh yang dapat dia lakukan di dunia itu adalah daripada rahmat Allah. Bayangkan kalau Allah murka dan tidak merahmati hamba itu, mustahil hamba itu dapat melakukan perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah. Kemudian yang berikutnya kata Ibrahim bin Adham, qultum annan nar haqqun falam tahrubu minha. Anda mengaku bahwa ada neraka, tapi Anda tidak pernah melarikan diri daripada api neraka itu. Maknanya Anda tidak pernah menjauhkan diri Anda daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang menyebabkan Anda masuk ke dalam api neraka Allah. Satu daripada dosa yang menyebabkan manusia ini masuk ke dalam neraka adalah makan riba. Anda suka hutang sana, hutang sini, padahal yang Anda pinjam bukan karena sesuatu yang emergensi dan darurat, saja untuk bermegah-megah. Hutang itu termasuk ada interest ataupun ribanya, Anda tak kisah. Solat 5 waktu, mengaji siang malam, berzikir, bertasbih, tapi hidupnya banyak dengan perkara riba. Neraka tempatnya kalau mereka yang tumbuh daging dan darahnya daripada hasil yang haram, kata Rasulullah. Kanatin nar aulabi. Jadi jauhi diri daripada perkara-perkara yang haram oleh Allah. Kalau betul-betul kita yakin dan percaya neraka itu ada. Maknanya kalau manusia mengaku beriman dengan adanya neraka, tapi di dunia ini perbuatan dia banyak yang menyebabkan dia nanti akan dicampakkan ke dalam api neraka, termasuk juga derhaka kepada orang tua. Jangan fikir amal ibadah soleh yang kita lakukan itu dah tentu menyelamatkan kita kalau kita tidak jaga hubungan kita kepada sesama manusia. Ini kata Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayat, ada namanya adab at-ta'amul ma'al khalqi. Adab-adab ketika kita bergaul dengan sesama manusia. Terutamanya diajarkan oleh Imam Al-Ghazali bagaimana adab kamu terhadap gurumu, bagaimana adabmu terhadap ibu dan ayahmu. Hari ini demi Allah tuan-tuan, diuji anak-anak karena orang tuanya dipanjangkan umur oleh Allah, pikun atau kita katakan sudah nyanyok, kencing di situ, terberak di situ, menyusahkan dia sehingga anak yang tak sabar dia hentam orang tua tadi, berkata yang kasar, dia tempik, dia herdik ke orang tua tu. La haula wala quwata illa billah. Padahal menghormati, mentaati orang tua ini betul-betul selepas Allah memerintahkan kita beribadah kepada Allah. Langsung Allah suruh taati orang tuamu. Tingginya manzilat kedudukan ibu dan ayah. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Selepas menyembah Allah, maka perkara yang kedua yang Allah letakkan dalam ayat ini adalah berbuat baik kepada ibu dan ayah tanpa ada kamu menyakiti sedikit pun perasaannya. Dan berbuat baik bukan hanya setakat fizikal Anda beri makan sahaja, tapi jaga perasaan dan hati dia.
Perlu jaga tuan-tuan, doa orang tua ini makbul kata Rasulullah. Jangan sampai pada saat kita menyakiti hati orang tua kita, terdetik di hati dia berdoa kepada Allah, musnah binasa hidup kita dunia akhirat. Na'udzubillah min dzalik. Thalathu da'awat mustajabat, kata Rasulullah, 3 doa yang mustajab. Salah satunya adalah doa al-walid liwaladihi, doa orang tua terhadap anaknya. Jadi anda kenal, anda tahu, mengaku ada neraka, tapi anda tidak jauhkan diri daripada perbuatan yang boleh menyebabkan masuk ke dalam api neraka. Kemudian, araftum al-maut, anda tahu bahawa mati itu pasti. Falam tasta'iddulah, tapi anda tidak bersedia untuk menghadapi kematian itu. Man tidak menyediakan diri, mempersiapkan diri dengan amalan-amalan soleh. Bagaimana caranya supaya anda mati dalam keadaan husnul khatimah dengan izin Allah. Yang ini akan kita ulas nanti. Bahwa pembahasan dalam wasiat ini agak panjang sedikit. Habis daripada pembahasan hati, kita akan masuk kepada pembahasan kedua berkenaan dengan mati jasad tadi. Bermula daripada sakarat al-maut. Termasuk juga apa yang menyebabkan manusia ini mati dalam keadaan su'ul khatimah. Apakah amal-amal yang dapat dilakukan oleh manusia sehingga mati dalam keadaan husnul khatimah. Apa pula yang menyebabkan manusia ini diazab dalam kubur. Apa pula amalan perlu dilakukan oleh manusia ini supaya terhindar daripada azab kubur. Tapi kita masih fokus lagi pembahasan daripada jenis mati yang pertama, yaitu mati hati. Jadi anda tahu betul dan pasti mati itu pasti berlaku. Tapi selama hidup anda tidak mempersiapkan diri, menganggap bahawa masih panjang umur, menunda-nunda amalan soleh. Iman ini yazidu wa yanqus. Bahkan kata Rasulullah SAW bahawa iman ini di dalam hati kita ini sama seperti pakaian yang baru lama kelamaan akan menjadi lusuh. Fas'alillah an yujaddid imanak. Oleh kerana itu mohon kepada Allah, kata Rasulullah, supaya Allah memperbaharui imanmu setiap hari. Senantiasa melakukan amal-amal soleh dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang berikutnya, dafantum amwatakum falam ta'tabirulah. Anda selalu mengkebumikan jenazah, menyimpan jenazah sampai ke liang lahat, tapi anda tidak mengambil iktibar daripada perkara tersebut. Dan yang ke-10, syaghaltum bi'uyubin nas wa taraktum uyubakum. Anda sibuk melihat dan menilai aib dan kekurangan orang lain, kata Ibrahim bin Adham, tapi lupa terhadap aib dan kekurangan diri sendiri. Ini adalah 10 penyebab hati manusia ini mati, kata Ibrahim bin Adham. InsyaAllah pertemuan berikutnya kita akan tambah 9 lagi. Karena saya sebutkan tadi ada 19 penyebab utama yang menjadikan hati manusia ini mati dan rusak, sakit dan buta. Itu maksudnya tuan-tuan dirahmati Allah. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'na fid din wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.